hoy, cuando Suzuki se sentó en la silla de papel y se cayó en la clase de arte, fue demasiado gracioso. Oigan, amigos, miren, se ven deliciosas. Acabo de ir a Los Sueños, la exposición del futuro. ¿Ah, sí? ¿Es en serio? Pues yo planeaba ir este domingo. ¿Quieres venir? Me apuesto que la exposición estaba muy llena y muy aburrida. No, no lo creas. De hecho, yo me divertí muchísimo, Nobita. ¿Y tú qué piensas que fue lo más interesante? Bien, supongo que vamos a ver. Debe ser la película de 3D. Así que la película fue genial. Como sea, fue una experiencia increíble. La pantalla la hacía ver muy intensa. Más que una gran pantalla, yo preferiría un gran helado. Nobita, de Kisugi nos está contando algo interesante. ¿Podrías dejar de hacer tus tontos comentarios? ¿Comentarios tontos? Cuéntame, ¿y qué más viste? Vi muchas cosas interesantes de países diferentes. ¡Ay, hola, de Kisugi! Ah, hola, ¿tú también viniste? Parece que no te da nada de gusto que viniéramos.